Tu crois que ton estomac est solide? Cet homme a littéralement mangé un avion entier. Michel Lotito, surnommé Monsieur Mange-Tout, avait une maladie rare qui lui permettait de digérer du métal et du verre. Son exploit le plus fou, avaler un Cessna 150 morceaux par morceau pendant 2 ans. Il mangeait environ 1 kilo de métal par jour. Vélo, télévision et même un cercueil. Les médecins n'ont jamais compris comment son estomac résistait. Quand on dit qu'il avait un estomac d'acier, ce n'était pas une blague. Et toi, tu pourrais avaler ne serait-ce qu'un clou?